Kabupaten yang penuh harapan, membaca gerakan masa depan. Bersama pembangunan berbakti, diawali gerakan literasi. Masyarakat aman dan mandiri, penuh berkah dari Ilahi. Tekad baja dan semangat membara, membangun kabupaten sejahtera. Akan menguat jendela dunia, wujudkan impian lambang tercinta. Ayo budayakan membaca, kita tekadkan barat sejahtera. Kita bakti kepada negeri, Kampung Barat Kabupaten Literasi. Kita bakti kepada negeri, Kampung Barat Kabupaten Literasi. Kampung Barat Kabupaten Literasi. Kabupaten Literasi, bersama untuk maju sekali. Kabupaten yang penuh harapan, membaca gerakan masa depan. Bersama pembangunan berbakti, diawali gerakan literasi. Masyarakat aman dan mandiri, penuh berkah dari Ilahi. Tekad baja dan semangat membara, membangun kabupaten sejahtera. Akan menguat jendela dunia, wujudkan impian lambang tercinta. Ayo budayakan membaca, kita tekadkan barat sejahtera. Kita bakti kepada negeri, Kampung Barat Kabupaten Literasi. Kita bakti kepada negeri, Kampung Barat Kabupaten Literasi. Kampung Barat Kabupaten Literasi. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. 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 Literasi Jaya, Lampung Barat hebat, yes! Jangan lupa subscribe YouTube Eka Pendi Aspara ya guys.